кроссфиты 2015 сыллаах боруолаабытым бастакым. Онон баччааҥҥа дылы. 16 сылтан профессиональный дьарык, это любительский, онтон 17 сылга профессиональнай элитаҕа көспүтүм. Оннуттан бу уже алта сыл профессиональный күрэхтэһэбин. А то кроссфит основной бэйэтин туга буллаҕына именно специалитета хох. Специалитет була просто быһардахха сүүрүк сүүрэр, тустуук тустар диэки курдукта. Онтон кроссфит буллаҕына именно барытыгар бэлэм буолуохтааххын диэн дьарыктыыр киһини. Аха эрийэр бастакыбытын биһи Григорий Мошкиннын Оттон кини дьарыктаан хаалаабыта бастакы сертифицированный тренер. Онтон мин буллаҕына бастакы профессиональный атлет буллаҕым дьэ. Бастакы күрэхтэһэн аҕалаабыт киһи. Оннуттан баччааҥҥа дылы буо айыннара сатыыбыт бу көрүҥү. Олус интэриэһинэй көрүҥ. Оннуттан икки заллаахпын. Уже кроссфит зал. Именно кроссфитынан эрэ дьарыктаналлар. Манна онно билигин үһүс тренажерный зал арыйаары сылдьабыт. Дьон барыта билигин били тас эрэ көрүҥүн дьарыктыыр. Онно ис туругун арыы умнан эрэ диэ курдук. Бile көрдөххө быччыннаах здоровай, но ис иһигэр бile выносливая хоох. Хөпкө тэннээн көрдөххө күүһэ эмиэ хоччо хоох диэ курдук. Олоҕор эмиэ эффективнаһа кыра хоҕус. Например, кырдык хамнанан аҕалаалар диэ курдук. Ол ана дьатаһатыр кроссфит хэп. Киһи буоллаҕына дьарыктанар буоллаҕына онтукай олоҕор эмиэ туһалаах буолуохтаах диэ курдук. Ону биһиэхэ, например, Хаха сиригэр тем более булла дии. Биһиэм биир таһырдьа ону-маны үлэлиибит, хайыыбыт, кыһынын тымныы, ол иһин ынырыгын хөп түбэһэр көрүҥ. Бастакы 16 сылга күрэхтэһэн маан кыратык травмаламмытым. То опытым тиийбэт була дии. Оннотон 17 сылга бастакыбын иккис миэстэ буоламмын профилга көспүтүм, уонна иккитэ чемпионат России кытта сылдьыбытым. Онтон онтон кыратык эмиэ пауза курдук буолбута, 19 сылга бастакы бастакыбытын оҕоломмуппут. Кыыһым төрөөбүтэ. Онтон бу хүббэ биир сыллаахха уолламмытым. Эмиэ кыракый маннык паузалар бааллар этэ, ол иһин тоҕо быһыар иһин бир күрэхтэһэр этим. Элбэх турнирдарга кыттыбытым. Таһыччы улаханнык миэстэлэспэт этим. Маннык иһин бир топка сылдьар этим. Азияҕа 30 иһэр сыл аайы киирэбин. Азиатскай континеҥҥа. Онно оттон Россияҕа эмиэ тутуһа сылдьабын, 10-15 иһигэр. Онтон быйыл бу Дальний Востогу кыайбытым, баран функциональный многоборье. Онно ыйааһыннан этэ. Бэйэм ыйааһыммар бастаабытым, уонна абсолютка эмиэ кыайбытым. Онтон бу Хатырҕаата бу Новосибирскайга бараадьытым. Эмиэ Берлога Трудаун диэн улахан то биллиилээх турнир. Икки сыл буолбатаҕа пандемияттан сылтаан. Ол иһин билигин бу хаҥаттан эмиэ тэрийдилэр. Ол күрэхтэһиини кыайдым. Россия биллэр турнир. Элбэх күүстээх дьон кэлэн боруобалаабыттара. Оннотон биир икки күн киирсэн кыл мүччү балтараа күндэнэн кыайан бүтэһик комплекс быһаарар этэ. Ол оннуттан кыратык атта хаха ньоҕойо диэби курдук киирэн балтараа күндэнэн кыайбытым. Дальний Востокка дьиҥэ бастакы да миэстэҕэ тахыахпытын сөп. Билигин күүстээх Благовещенскай, Владивосток, Новосибирскай. Олору кытта тэннээтэххэ биһиги биһиэхэ эмиэ элбэх күүстээх уолаттар кыргыттар бааллар бу. Бу Новосибирскайга бара сылдьан Александра Барашкова эмиэ RX категорияҕа эмиэ бастаабыта кыргыттарга. Тэҥнэһэн күүстээх көрдөрүү уже. Мидбол диэн ха, мээчик. Ону быраҕарга дьарыктана сылдьабын. Манна буоллаҕына бу именно координация уонна атах күүһүн илиигэ биэрэргэ үөрэтэр хэп. Бу аха туран иһэҥҥин бу быраҕаан үһү. Бырааһынай буолар ыйааһын хэп. Блин кыра ыйааһыннар илиижэбин 6 киилэнэн. Соревновательный 9 киилэ. Блин уже 13-кэ көһөн эрэллэр, уже 13 киилэ. Новосибирскайга 13 киилэлээх маннык мээчик бырахат. Атаҕын күүрэр, илиин ханнын барыта. Күҥҥэ подготовка өрөмөтөр иккитэ дьартынабын. Сарсыарда уонна эбиэт кэннэ иккилии үстүү чаас Араҕар төрт чаас. Араҕар биэс иин буолаалар. Основной үлэ, дьарык үлэтэ киһи хаамый. Именно упражнениялары ыллахха где-то полтора час. Онно между ними отдых была, восстановление. Биһи көрүммүт энергозатратнай, ол иһин була биһиэхэ больше питание как топливо курдук була була дии. Тэһэнэн үчүгэй качественный углевод, белок хийбит, очонун качественно дьарыктанабыт диэн. Ол иһин мин аһыыр диетабын ыйыталлар элбэх баай дьон хайдах аһыыгын, ону маннык эйиэхэ хэп түөспэт буолан хэп диэн. Тоҕо мин сорох бириэмэ даже биэстэ, үстэ дьарыктанабын күҥҥэ. Ол оннук объем дьарыкка олох атын питание барар. Билигин бары низкоуглеводный диэн диеталар олор дии. Больше бile мучной оннук сиэбэппин, хайааппын барыта эт, барыта белок буолуохтаах диэн итэр сыыһа. Анаабар гармоничнай буолуохтаах. Питаниебын тутуһабын, дьарыгы дьарык эмиэ индивидуальный хаус. Миэнэ хим все-таки профессиональный күрэхтэһээччи программам атын. Но кроссфит хаамый, онто эмиэ биир хаамый үчүгэй диэн масштабирование диэн бар. Чэпчэтии хэп. Ол көмөтүнэн бу көрүҥү этэргэ дылы миэхэ бу 11-12 саастаах оҕолор дьарыктаналлар эмиэ. Олортон хаҕалаан билин кинилэри кытта холбуу ол 6 10 саастаах дьоннор тэҥҥэ дьарыктахтарына. Ол иһин любой киһиэхэ маннык туруоран биэриэххэ. Уонна төһө даҕаны олоҕун тухары дьарыктамматах да дьоннор кэлэллэр, 35 түйдэ саастаах дьоннор хаһан даҕаны спортан дьарыктамматах. Биир-икки сыл иһигэр уже токкуйданаллар. Күрэхтэһэн көрбүт киһи дуу, тугу эрэ гыммыт киһи дуу, тоҕо этэр уже маннык ынырыгын хайдан киирэн бараллар. Ол иһин ынырык ынырык үчүгэй маннык программа дьарыкка. Оннуттан боростуой маннык тиийимтиэ дьоҥҥо. Киһи организма айыллыаҕыттан физическэй нагрузканы ыла сылдьыахтаах. Ол, ол көмөлөһөр не просто формаҕа сылдьарга, психологически эмиэ маннык стресскин барытын таһаара сылдьыахтаах физическэй нагрузка. Ата билин Геленджикке тиийэн баран 8 километр жүрүөхтааппыт хайаҕа. Олоннор Гадик дьон бу профессиональный Curve диэн фирма Труформ диэн дорожка. Бу механическая. Электрическай дорожкалар бааллар. Оннооҕор атына улла бу уголлаах. Бу угала бастатан туран атаххын хөпкө урарга үөрэтэр. Носоккуттан пяткаҕар. Уонна бэйэн темпаҕын буларга үөрэтэр. Кини барбат, эн тэппэтэххинэ кыайан. Ол иһин били дьиннээхтии үүрэ сылдьар курдук буолар. Онто обычный беговой дорожка улла биһи маннык турабыт, онно атахпытын просто оннук көтөҕөбүт. Дорожка нытыгар үүрэ турар. Манна улла мин тэбиниэхпин наада атахпына. Биги төрөөбүт түөппүт. Хаамый кыраларабын, икки дьиийдээхпин, биир убайдаахпын. Тас спордунан дьарыктамматтар. Ким даҕаны семьябар вообще ким да дьарыктаммат. Аҕам эмиэ дьарыктаммат этэ, ийэм эмиэ. Оттон Бороҕоҥҥо оскуолабын бүтэрбитим. Бастыыр школаны бүтэрбитим. Обычно гимназия киириэхпин баҕарбытым аны. Онньу бараабытым ол иһин киирбэтэ. Оттон жалейдаабыппын диэхпин бастыыр школаны бүтэрбиттэн. Аам еще үөрэх бириэмэтэ диэбит курдук. Оттон кырдахпыттан активист этим. Военно-патриотическай клубка сылдьыбытым. Республика чемпиона этибит военно-патриотическай клубка. Туох этим разборка-сборка автомата диэбит. Онно эмиэ республиканы ыла сылдьыбытым. Онно больше наһаа спорт буотах больше дисциплина үөрэппитэ. Этэргэ дылы таҥас-сап хайдах сылдьыахтаах. Тонна үчүгэй преподавательгэ түбэһэммин Николай Семенович Андросов майор званиелаах үчүгэй булан-талан көрдөрөн такартык эмиэ подростковай туохха били ыһыллан ылаар буллай хас биирдии уолаттар баран моменнаахтар кыргыттарга эмиэ буолу ол момеҥҥа ровно кинини көрсөн манна кырдык саахалаабыта эбин санаабын оннуттан дьиҥэ военный буолар былааннаатым Новосибирскайга туттарсыбытым. Здоровьебынан ылбатахтара. Онно төттөрү кэлбитим оннуттан ИТФ-га киирбитим. Профессионально харбааһын бар диэн онно кэлэн биллээммит. Биһиэхэ бассейн суох этэ буолла. Просто хайын эрэ сөтөлүүм. Онтон онно кэлбитим почти круглый год сөтөлүөххүн хэптиэ күнү Онно харазы киирэммин оттон харбаан хаҕалаабытым. Онтон ыллараабытым вообще онно иккис курстан ыйым баһалаата. Үһүс курстан. Вообще күҥҥэ иккитэ харбыыр буолбутум. Вообще хатаал будум. Этэргэ дылы пятый слойга биир туох сосиска уонна двойной рис сии диэ курдук. Күн аайы вообще улахан объемнарын оҥорор этим билигин санаатахпына. Биирдэ биир час, полтора час курдук тохтолуһу харбаабыт. Онно оннук курдук улахан объемнарга тиийбитим. Онно улахан техникам суох була, школам суох була. Ол иһин хара күүспүнэн харбыыр этим. Ол иһин больше илиибинэн эрэ харбыыр этим, атаҕым улаханнык үлэлээбэт. Оттон бэйэм эмиэ ростум туох була, наһаа уһун Плоестар арыы метр онтон арыы уһун буолаллар. Миэнэ метр 75 бу. Оны чисто илиибинэн хайыыр этим. Карман. Күүскэ үлүһүйэ сылдьыбытым плаваниена. Оннуттан бу бу кыһын былырыын кыһын Новосибирскайга эмиэ күрэхтэһии буолбута, онно плавание баар этэ. Онно иккис буолбутум. Ол школам көмөлөспүтэ. Кроссфитынан дьарыктанын диэн этиэхпин баҕарабын, работоспособнай буолаҕын. Түргэнник толкуйдуур, түргэнник решение ылар, критическэй момеҥҥа наһаа стресстаабат, хайаабат. Ол иһин билиҥҥи эдэр ыччаттарга диэххэ билигин. Хаҕылаан, олус интэриэһинэй көрүҥ. Оннуттан күрэхтэһиэххитин да для себя да дьарыктаныаххытын сөп.